Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul amecṭuḥ ameqqran ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. Nekkni, am wakken i d-qqareɣ, ur s-d-ɛiwdeɣ ass-agi daɣen, s lferḥ i d-nettas ɣer tedwilin-agi, i wakken ara nefk tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi, acu ara ɣ-d-yemmeslay ass-agi. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi testreḥbem s yes-neɣ s ixxamen-nwen, ad nesɛeddi ihi azgen n ssaɛa akka yid-wen, ad nesmeḥses lwaḥid akkit i wawal n Sidi Ṛebbi, acu ara ɣ-d-yini ass-agi. Ad iniɣ daɣen anṣuf, merḥba yes-k a gma Ɛli. Azul, a Dda Yidir. Ass-agi daɣen, tufiḍ-d tfuk lqahwa neɣ teswiḍ-tt yakan? Awa, swiɣ-tt, awa. Tɛedda, a Dda Yidir. Ṣaḥḥit, d ayen tessefraḥeḍ-aɣ imi ad d-taseḍ akka tettɛawaneḍ. Ad k-ibarek Ṛebbi, wa d-ibarek tawacult-ik ɣef leqdic i tqeddceḍ ɣef Sidi Ṛebbi. Ihi ma yella ulac aɣilif, bɣiɣ ad k-ssutreɣ i wakken ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi. S kra imeslayen akka ad tessaliḍ di tẓallit ɣer Sidi Ṛebbi, ad ibarek tadwilt-agi, wa ad ibarek wid i d-yettaken tameẓẓuɣt yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kečč yellan d inigi-nneɣ ɣef teflest-nneɣ, nusa-d ɣur-k s teflest-agi ad aɣ-d-tefkeḍ a Baba Ṛebbi, i wakken ad ak-d-nessuter ad aɣ-tɛawneḍ ass-agi a Baba Ṛebbi, daɣen ad d-nawi tadwilt-agi, ad tilin a Baba Ṛebbi d-yesseglun s nnfeɛ i widak i d-yettaken tameẓẓuɣt, i widak i d-yettwalin, i wakken a Baba Ṛebbi ad d-nejreḍ abrid anda ad neddu lwaḥid, i wakken ad nekmel di tgelda-nnek, ad nekmel di tmusni-nneɣ, i wakken a Baba Ṛebbi ayen ixuṣṣen ad aɣ-t-id-ternuḍ. S ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi dehn-aneɣ, sers-d tazmert-ik, sers-d leɛnaya-k, i wakken a Baba Ṛebbi ur ntecceḍ ara, ur nɣelleḍ ara, lameɛna a Baba Ṛebbi ad d-serseḍ leɛqel-nnek, ad d-serseḍ tamusni-nnek, tazmert-nnek, ad d-serseḍ a Baba Ṛebbi tameksa-nnek a Baba Ṛebbi, i wakken ad nelḥu am yiwet tqeḍɛit ar wayen ifazen, ar wayen i d aɣ-d-theggaḍ si tazwara, uqbel ad texleq ddunit-agi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, nessawleḍ-aneɣ-d i yal yiwen s yisem-is, axaṭer tefkiḍ-aneɣ azal ass-agi, ad d-nas ar ɣur-k nennekmal, axaṭer a Baba Ṛebbi kečč tessiwleḍ-aneɣ-d mačči axaṭer nuklal la kra yellan, lameɛna a Baba Ṛebbi d kečč i ɣ-yerran d iḥeqqiyen zdat-ik. Ihi ass-agi a Baba Ṛebbi s ccekran, s lḥemdan i d-nusa ar ɣur-k, ad k-d-nini tanemmirt. Di leɛnaya-k ɛawen-aɣ tura, ɛawen-aɣ dɣa kan a Baba Ṛebbi s imeslayen-agi kat deg wulawen-nneɣ, ad teččareḍ leḥmala, ad teččareḍ a Baba Ṛebbi tmusni-nneɣ di leɛqel-nneɣ, i wakken ad tt-id-nefreq, i wakken ad tt-id-nini. Daɣen ɛawed, ɛawen a Baba Ṛebbi, ili-k d amɛiwen, ili-k d afud i widak i d-yettḥessisen, widak i d-yettwalin, ma sɛan isteqsiyen ad aɣ-ten-id-fken a Baba Ṛebbi akken ad aɣ-d-rnun, ama ḥwaǧen a Baba Ṛebbi tira iqedsen neɣ lḥaǧa-agi a Baba Ṛebbi, ɛawen-aɣ ula d nekkni i wakken ad ten-nɛawen, i wakken ad ili a Baba Ṛebbi d lemɛawna i watmaten, i taysetmatin, widak i d-ittnadin ɣef tidet, ɣef lḥeqq, ɣef ubrid, keččini yellan d abrid, d lḥeqq, d tidet, keččini yellan a Baba Ṛebbi d abrid i yellan d tafat. Ass-agi a Baba Ṛebbi nusa-d ar ɣur-k i wakken ad neḍleb dɣa a Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad txedmeḍ lebɣi-nnek deg-neɣ akked watmaten d taysetmatin. S yisem n mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmuten d asfel fell-aneɣ. Amin. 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 Tanemmirt a gma Ɛli ɣef tẓallit-agi. Ass-agi ihi nuɣal-d, tadwilt n wass-agi, ad nehder ɣef win ɛnan leqdic. Amek ara yili uqeddac n Sidi Ṛebbi, amek ara iqeddec s leqdic-nni zeddigen iwekkel Sidi Ṛebbi, iwekkel Sidna Ɛisa i yinelmaden-is asmi yuɣal ɣer igenni. Yella waṭas ara d-yini yiwen ɣef leqdic-agi, leqdic zeddigen iwekkel Sidi Ṛebbi i ixeddamen-is, i iqeddacen-is. Zemreɣ ad d-iniɣ mačči am lḥerfat nezmer ad nwali di ddunit, zemreɣ ad iḥfeḍ yiwen takeṛṛusin neɣ timacinin, ḥaṣun aṭas n leḥwayeǧ akka. Lameɛna leqdic ɣef wayen ɛnan Sidi Ṛebbi d ayen yellan iman-is. Xaṭer d Ṛebbi i d-yessawalen, d Ṛebbi i d-ijebbden imdanen, i d-yettextiren imdanen ara iqedcen fell-as. Yal wa, nehder-d yakan ɣef wayen ɛnan tikciwin, tikciwin i d-ittak s Ṛṛuḥ Lqudus i yimdanen, i yinelmaden-is, i wakken ara qedcen fell-as. Tikciwin-agi d ayen yellan d tazmert, d ayen yellan d tamusni, d ayen yellan d aferrez n leḥwayeǧ ɣef wayen ɛnan tudert n ṛṛuḥ. Ihi ass-agi ad nehder ɣef leqdic Nezmer ad nini aṭas n lemtul, yeɛni, iqeddacen, tqeddacin, i nezmer ad nejbed akka di Tira Iqedsen, amek i qeddcen ɣef Sidna Ɛisa, amek ttaɣen awal, amek i teddun deg ubrid n Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-in-fkeɣ awal akkagi, wakken ad d-tiniḍ ci txemmeḍ ɣef wayen ɛnan leqdic, akkagi, mital, llan wid yettṣeḥḥin, ak qqaren nekk ur ssineɣ ad xedmeɣ kra, neɣ amek, yeɛni, d acu n ṛṛay asen-tefkeḍ, neɣ uɛawen asen-tiniḍ akkagi, ɣef wayen ɛnan tamsalt-agi n leqdic? S kra win umi d-isiwel Sidi Ṛebbi, yellan, yeɛni, ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, yal yiwen, axaṭer yenna-d Lmasiḥ, "Sawleɣ-awen-d merra, s yal yiwen." Widak-agi, mačči widak-agi umi d-isiwel, llan widak iqeddcen, widak ur nqeddec ara. Yal yiwen umi d-isiwel, yesɛa leqdic-is, yesɛa azal-is, yesɛa sa contribution, ayen ad d-yernu i tgelda n Sidi Ṛebbi. Di Tira Iqedsen, tella yiwet tebrat anda i tt-yura Buṭrus, anda i d-yeqqar, i d-yettmeslay ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi. Ma d-nettmeslay ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-nnes yella ugellid, llan iqeddacen. Yextar, ma akka d-nesmeslay, ad d-nini tella tgelda, yella ugellid, yella umkan, llant aṭas n leḥwayeǧ anda llan d iqeddacen. Ur tezmireḍ ad d-thedreḍ ɣef tgelda, yella ugellid, ameɛna ulac iqeddacen, ulac les ministres. Isem-agi le ministre, yeɛni d aqeddac. Ṛebbi yextar atmaten akked teysetmatin ad ilin d iqeddacen, ad ilin des ministres deg uxxam n Ṛebbi, ad ilin di tgelda n Sidi Ṛebbi. Wamma nekni daɣen, akken i d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-k, yusa-d, yewwi-d tagelda n Sidi Ṛebbi, yenna-k tagelda n Sidi Ṛebbi tqerreb-ik, le royaume de Dieu est près. Donc, iqerreb-iken-id s Lmasiḥ, yusa-d Lmasiḥ-nni kan, donc, attan, tusa-d attan gar-aneɣ. Tagelda n Sidi Ṛebbi d-yusan. Tagelda n Sidi Ṛebbi d-yersan, attan gar-aneɣ, tettkemmil. Tura, aṭas n yemdanen umi i d-iruḥen ad kecmen ar le royaume-agi, neɣ ad kecmen ar tgelda n Sidi Ṛebbi. Donc, ma d-kecmen, ilaq ad steɛṛfen, ad qeblen Lmasiḥ d agellid-nsen. Ad qedcen fell-as. Aywa. Alors, tura, ma d-yenna keččini, ad truḥeḍ, nextar fi mital tamurt yellan, yella yiwen d président, neɣ d agellid n tmurt-nni, ad k-d-yini, xtareɣ keččini, xtareɣ wagi, xtareɣ wagi, ad tilim d iqeddacen, neɣ ad tilim d les ministres. Mbeɛd, ad d-tasem, yeɛni ad tqeblem win i wen-d-isiwlen akken ad yili d lḥakem-nwen, ad txeddmem ddaw les directives-nnes neɣ ayen i wen-d-yeqqar. Tura keččini tesɛiḍ tuktiwin, tesɛiḍ aṭas n leḥwayeǧ i k-d-yefka Sidi Ṛebbi, tukci n Sidi Ṛebbi. Alors, yeẓra deg le domaine n dikir, akken kan yeẓra yesnaɣ. Alors, iqeddacen-agi kat, ilaq-asen ad d-beggnen di tgelda n Sidi Ṛebbi, mačči d widak umi rrẓen ifassen, neɣ wid umi rrẓen iḍarren, lameɛna d widak iqeddcen. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nekkini d aqeddac n Sidi Ṛebbi, keččini, ur d-tettawiḍ ara, ur d-tettɣelliḍ. Ma tḍelqeḍ iḍarren-ik neɣ tettezziḍ, Neɣ ad txedmeḍ kan bla teṭṭalayeḍ kan. Aqeddac n Sidi Ṛebbi d win i d-irennun, d win i d-irennun axaṭer nettwaxtar i wakken ad d-neglu s lɣella. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad kemmleɣ kan dɣa awal-agi, mbeɛd ad k-ǧǧeɣ awal ad d-idir. Yenna-k, aqeddac-iw, neɣ d win i d-ittawin lfakya, yiwwas yella ileḥḥu akka, mbeɛd iwala yiwet tneqlet, ur d-tefki ara lfakya. Mbeɛd yenna-yas, umum-itt. Ur tesɛi ara nnfeɛ tneqlet-agi, axaṭer ur d-tettak ara lfakya, ur d-tefki ara iniɣman, ur d-tefki ara tibexsisin. Mbeɛd tettwanɛel, yenɛel-itt, am akken. Ur d-tefki ara lfakya ilaqen ad t-id-tefk di lweqt-is. Akka, akka. Neɣ am winat isem-is, Yuḥenna Aɣeṭṭas, anda i s-yenna, yal ttejra ur d-ittɣelliten ara, ur d-ittawin ara lfakya, ur d-ittawin ara lbaraka, ad tettwagzem, ad teqqar ar tmes. Nekkni, Ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi i wakken ad nɣellet, i wakken ad d-nawi lfakya. Mačči kan i nekni, lameɛna i widak nniḍen ad sfayden yis-sen. Am ttejra ɛlayen tameqqrant i d-yesɛan lfakya, anda yakk ifrax ttruḥun-d ar ɣur-s, stenfiɛen deg-s, axaṭer tetten deg-s. Nekni daɣen akken i ɣ-yextar Sidi Ṛebbi, nili d iqeddacen, d widak i yextar Sidi Ṛebbi, wakken ad snefɛen yimdanen merra, akka mi d-usan yicewcwen ad leqḍen, ad afen nnfeɛ-nsen. Ad afen nnfeɛ. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef wayen i d-tenniḍ akka. Bɣiɣ ad k-ɛerḍeɣ i wakken ad nɣer kra n tseddarin di Lenǧil n Luqa, ɣef wasmi i d-yeɛreḍ ufarizi, yeɛreḍ ad yečč, imetti akka ɣur-s imensi. Yeɛreḍ-d imeddukal-is, ḥaṣun ddeɛwa, yeɛreḍ-iten-id akka, yeɛni ad yesteṛḥeb s Sidna Ɛisa, slan s yis belli ixeddem lberhanat, leɛǧayeb, yeẓra, zemreɣ ad d-nini akken i qqaren, mechur ɣer wegdud akken ttazzalen akk ar ɣur-s, yeẓra, yeɛni, amin, d lɛebd yeswan, tusemma, ɣer wudem n wegdud, netta yeɛreḍ-it-id i wakken ara yečč ar ɣur-s. Yeɛreḍ-d akk imeddukal-is. Dɣa, ataya ihi wayen yeḍran, tekcem-d yiwet tmeṭṭut ar dinna, muqel d acu i s-yenna i lɛalem-agi ufarizi-agi. Dɣa iwehha ɣer tmeṭṭut-nni, yenna i Semɛun: "Twalaḍ tameṭṭut-agi? Kecmeɣ-d ɣer wexxam-ik, ur iyi-d-tefkiḍ ara aman ad ssirdeɣ iḍarren-iw. Nettat tessared-iten s imeṭṭawen-is, tesfeḍ-iten s ucebbub-is. Kečč ur d-tsellmeḍ ara fell-i, nettat segmi d-tekcem tessudun seg iḍarren-iw. Kečč ur tedhineḍ ara aqerruy-iw ula s zzit, ma d nettat tesmar-d leɛṭer ɣef iḍarren-iw. Ad k-iniɣ, ddnubat-is merra ttwaɛfan-as. Daymi i d-tbeggen leḥmala-s tameqqrant. Ma d win umi yettwaɛfa ciṭuḥ, leḥmala-ines d tamecṭuḥt." Sidna Ɛisa yenna dɣa i tmeṭṭut-nni: "Atan ttwaɛfan-am ddnubat-im." Inebgawen-nni nniḍen bdan qqaren way gar-asen: "D acu-t wergaz-agi i yessawḍen iman-is ad yeɛfu ddnubat, ula d ddnubat?" Sidna Ɛisa yenna i tmeṭṭut-nni: "Imi tumneḍ yis-i, tettwasellkeḍ, ruḥ di talwit." Atan da neḥbes leqraya. Dagi daɣen d ayen yessewhamen wayen yeḍran dagi. Xaṭer sɛan lɛada akkagi di zzman aqdim, di Falistin, di Lquds, di tudrin akkit. Nutni teddun s isebbaḍen, s warkasen akkenni, d les sandales akkagi, iqwa uɣebbar, ḥaṣun. Sɛan lɛada, ma tbuddeḍ inebgi, ma tbuddeḍ yiwen ma d-yekcem s axxam-ik, s axxam, ayen as-xedmeḍ d amezwaru d aman. Ttaken-d aman, aman sɛan. Tusemma yernu d leqder. Ma tebɣiḍ ad tqadreḍ yiwen, lḥaǧa tamezwarut, taɣawsiwt tamezwarut ad tefkeḍ d aman, ad yessired iḍarren-is, ifassen-is, ad yizdig akka uqbel ad iqerreb ɣer lmayda anda ara yeččen akkagi. Dagi nwala belli yejbed lbal-is Sidna Ɛisa, ini-as: "Kecmeɣ-d s axxam-ik." Ini-as: "Muqel." Nutni kkaten deg-s, nutni ttxemmimen inebgawen-nni, mi i t-id-ɛerḍen akka, wehmen, qqaren-as: "Amek, ur yeẓri ara d acu-tt tmeṭṭut i d-iqerrben ar ɣur-s, i t-id-yettmasan, amek, d acu d?" Dagi ihi iwehha ɣer tmeṭṭut-nni. Ini-as: "Wali tameṭṭut-nni," yenna i Semɛun, "twalaḍ tameṭṭut-agi, kecmeɣ-d s axxam-ik. Kečč ur yi-d-tefkiḍ ara aman, ula d aman, kečč ur yi-d-tefkiḍ ara ula ma d zzit. Ṭṭil nettat, atan s imeṭṭawen-is i tessared iḍarren-iw, tesfeḍ-iten s ucebbub-is." Ini-as: "Ur yi-d-tesmareḍ ara zzit ɣef uqerruy-iw, nettat atan tewwi-d leɛṭer, tesmar-it ɣef iḍarren-iw." Yernu d ayen ɣlayen aṭas. Nwala dagi ɣef wayen yeɛnan, nhedder-d ɣef leqdic, amek ara leqdic yernu ɣef Sidna Ɛisa. Tameṭṭut-agi, s tidet, d tamednubt, texdem ayen n diri, lameɛna Sidi Ṛebbi ma d-yas yiwen ɣer ɣur-s, bab n ṛṛeḥma, bab n tudert, Sidi Ṛebbi iḥemmel mi ara d-yas wemdan ɣer ɣur-s. Tameṭṭut-agi yeɣlin ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, zemreɣ ad d-iniɣ, di nndama, di lɛezz, twala deg Sidna Ɛisa, ɣur-s i tezmer ad taf asuref, ad taf leɛfu n ddnubat-is ɣur-s, teẓra belli yuklal xir n kulci. Zemreɣ ad d-iniɣ leɛṭer-nni tesmar ɣef iḍarren-is, d ayen i tezmer ad tezzenz, ad tezzenz d ayen ɣlayen aṭas. Lameɛna tbudd Sidna Ɛisa, tḥemmel Sidna Ɛisa, tesmar ɣef iḍarren-is akkagi. Ur d wid akken ixelɛen akk, inebgawen i imuqlen akken, ur fhimen akk d acu i d lmeɛna n wayen. Dɣa asmi slan, yerna wehmen, mi slan i Sidna Ɛisa, ini-as: "Ttwaɛfan ddnubat-im, imi tumneḍ." Alors, dɣa widak-nni, d acu d, lɛebd-agi. D nnbi, neẓra, i tura amek yezmer ad yesteɛfu? Nutni ar ɣur-sen, anagar Sidi Ṛebbi i izemren ad yeɛfu ddnubat i yiwen. Nwala dagi belli acḥal d amkan i deg i yura, i deg i nezmer ad t-nwali belli Sidi Ṛebbi ɛlayen Baba-tneɣ igenwan yerra kullec, adabu, tazmert akk i d-innekmanen ɣer gar ifassen n Sidna Ɛisa. Yezmer ad t-niniḍ yakan di tedwilin iɛeddan, ad d-yerr iẓri i uderɣal, ad d-yesseḥyu lmegget, ad d-yesseḥlu imuḍan, akken yebɣu lehlak, ad d-yini awal, ad d-yeffeɣ deg imi-s, ad yeḍru wayenni. Acḥal meqqret tezmert-is, acḥal yuklal Sidna Ɛisa, i wakken ara neqdec fell-as, mkul wa deg-neɣ, yal wa deg-neɣ, ɣur-s acu ara d-yawi, ɣur-s acu ara yexdem. Ulac, yeɛni, win illan sennig-neɣ kan, nesɛa akk tikciwin n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefka s Ṛṛuḥ Lqudus, tikciwin-agi yefka-tent-id i wakken ad tent-nesseqdec, ad neqdec ɣef watmaten, win ara iqedcen ɣef watmaten-is, ɣef Sidna Ɛisa i iqeddec, yenna-d, ma tefkiḍ lkas n waman i uqcic-agi, am akken i netta mi t-tefkiḍ. Swaswa. Deg wayagi, ilaq, ihi, ad nissin d acu i yettraǧu Sidi Ṛebbi deg-neɣ, acu i ɣ-iwekkel Sidna Ɛisa ad t-nxeddem di tmezgida, di tmurt-nneɣ, gar-aneɣ, yal wa, ay atmaten, ay yessetma, ɣur-s acu ara d-yawi ɣer tmezgida, ɣur-s lwaǧeb ara ikemmel, ad naɣ awal i Sidi Ṛebbi, ad naɣ awal i lumurat-is i ɣ-d-yefka, ad nili d iqeddacen-is, ass-a, azekka, akken tebɣu tili liḥala n ddunit. Akka d Yidir, d tidet tameṭṭut-agi dɣa tefka-d, terna-d i Sidna Ɛisa, tewwi-d aɛwin i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d ayen yessewham, mačči kan d ayen yessewhamen, d ayen yesseɛjaben, yeɛǧeb-iyi wannect-a, axaṭer win ad d-yawin i Sidna Ɛisa Lmasiḥ kra yellan, yani, d aɛwin neɣ lḥaǧa ara d-yernun i wegdud n Sidi Ṛebbi, d ayen i yebɣa, i iḥemmel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deg tukci n Sidi Ṛebbi i yimdanen merra i yiqeddacen-is, yefka-d yiwet la parabole, yiwen lemtel, anda i d-yeqqar, yefka-d, yani, ad teẓreḍ d anwa i d aqeddac, d anwa i ur yellin ara d aqeddac. Ṛebbi yefka-d tikciwin-agi kat, yefka-d, yeqqar-d, yefka-d sin iṣurdiyen i yiwen, wayeḍ yefka-yas xemsa, wayeḍ yefka-yas 10. 10 iṣurdiyen, tura akken i k-yehwa semmi-yas, lameɛna d lemtel i d-yefka. Yenna-k winna umi d-yefka akken 10 iṣurdiyen, yessexdem-iten, yesseqdec-iten, yerna-d lfayda s axxam n Sidi Ṛebbi, yerna yesnerna deg wayen i s-d-yefka akken Sidi Ṛebbi. Yerna-t ɣef waṭas. Yerna-t ɣef waṭas. Winna yellan umi yefka akken xemsa, ɣef leḥsab n tezmert-is, ur s-yefki ara min nniḍen, axaṭer lɛibad mxalafen, yeẓra tazmert-is, yefka-yas-d xemsa, winna daɣen umi yesɛan akken xemsa, yefka-yas, yerra yesseqdec ayen atnika, yesseqdec xemsa iṣurdiyen, rnan-d lfayda. Wwin-d lfayda, mbeɛd yeqqim-d winna umi yella akken yiwen uṣurdi neɣ sin. Yenna-yas, ẓriɣ-k tweɛreḍ, ẓriɣ-k, alors sjemɛeɣ-ten, kemmneɣ-ten. Yerra-ten ddaw tmurt. Yerra-ten ddaw tmurt. Tura tin rriɣ-ak-ten-id. Wagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ, yani, bla ma txemmeḍ aṭas, neɣ ad tqelbeḍ aṭas acu yettmeyyiz, yenna-k-d wagi i s-yerran ayen i s-d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur s-yerni ara lfayda, ur s-yerni ara deg timat-is, ijmeɛ-iten kan, ikemmen-iten kan. Ɣef wannect-agi i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad imudd i widak yesɛan akken. Yesɛan akken, ma d winna ur yesqedcen ara, ad s-yekkes ula d ayen. Ula d ayen yesɛa akken, iɣil akken yesɛa-t. Ɣef wannect-agi tura, iqeddacen n Sidi Ṛebbi, widak yellan d imeksawen, neɣ widak yellan c'est des ministres, ixtar-iten Sidi Ṛebbi ad ilin d iqeddacen. Ma Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen yefka-yi-d tazmert n ḥellu, sseḥlayeɣ lɣaci, neɣ tazmert n ubeccer n awal lxir, neɣ yefka-yi-d idrimen, rrezq, ur d-ɣellteɣ ara, yani ur d-rbiḥeɣ ara imdanen, ur d-rbiḥeɣ ara ar tgelda n Sidi Ṛebbi, am akken zemreɣ ad ak-d-iniɣ, ur s-rniɣ acemma, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekkini d aqeddac n tgelda n Ṛebbi, axaṭer ur d-ɣellteɣ ara, ulac les fruits-nni, neɣ ulac lfakya-nni kan tid ilaqen akken ad awiɣ. Am akken yiwen iruḥ yexdem, yuɣal-d s axxam, yessečč arraw-is, yesserwa-ten, am akka, akka ad tferḥeḍ, yeɛni teẓriḍ ayen tesɛiḍ akken, ama di ṣṣeḥḥa-nnek, ama di tezmert-ik, terniḍ-as. Tefkiḍ-as azal, yefka-ak-d Ṛebbi lḥaǧa, tesnernaḍ-tt. Ṛebbi yefka-yaɣ-d, am akka tura ak-d-yefk yiwet n ttejra, ak-d-yini ḥerz-itt. Ttejra-nni kan, bac ad k-d-tefk lɣella, ad txedmeḍ fell-as, ad tbeddeḍ ɣur-s, ad tferḥeḍ. Akkagi. Ɣef annect-agi, ma yella kra i k-d-yefka Sidi Ṛebbi, sexdem-it. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Xaṭer ur k-t-id-yefki ara kan ad tjemɛeḍ i kečč. Ma yella d idrimen i k-ten-id-yefka, ur ten-jemmeɛ ara kan i kečč. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Sqedec-iten dans le royaume de Dieu. I tgelda n Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi, aqeddac n Sidi Ṛebbi ilaq-as, c'est pas une concurrence, hein, mačči ad azzleɣ, wakken ay yewwi-d nekk, kul yiwen ɣef leḥsab n tezmert-is. Yella yiwen yesɛa tazmert ad d-yawi 10 nniḍen ar Lmasiḥ, yella wayeḍ ad d-yawi sin, tagi ɣer dagi. Meɛna Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, weṣṣaɣ-ken, akka, am akka deg isem-is, deg Luqa wis 9 neɣ wis 10, anda i iceggeɛ inelmaden-is, iceggeɛ-iten, yefka-asen une mission, d imceggɛen. Ɣef annect-agi, ma k-iceggeɛ yiwen, ma ur d-tewwiḍ ara taɣawsa-nni kat, ur tt-texdimeḍ ara, wala bud kan Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-yekkes ad d-yerr wayeḍ. D ṣṣeḥ. Axaṭer ur tenfiɛeḍ ara i tgelda n Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi, akken i d-nenna akken di tazwara n tedwilt-agi, am ttejra-nni ur d-yefkin ara lfakya, tlaq kan i tmes, tlaq kan i useḥmu. Ad d-tefk lḥamu i wiyaḍ. D ṣṣeḥ. S tidet, yeɛni, wala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, a Ɛli. Tikciwin i d-yefka Sidi Ṛebbi, yal yiwen Ṛṛuḥ s Lqudus i tent-id-iferqen, yal wa acu i as-d-yefka, iwekkel-it. Zemreɣ ad d-iniɣ ad d-yaweḍ wass i deg ara nɛeddi ɣer leḥsab. Amek i nesseqdec akken akkagi, ɣef iṣurdiyen-agi i iwekkel wagi i wa, i wa, wa 10, wa 5, wa sin, neɣ yiwen. Nekni daɣen tikciwin i ɣ-d-yettwanefken, fkan-aɣ-tent-id i wakken ad tent-nesseqdec, mačči i wakken ad tent-nexzen, neɣ i wakken ad tent-nesseqdec i yiman-nneɣ. Lmeɛna ad tent-nesseqdec i nnfeɛ n tmezgida kamel. Bɣiɣ daɣen ɣef win ɛnan tamsalt-agi, win at yellan di Matta, win daɣen i d-yenna ɣef win ɛnan iqeddacen. Yenna-d, ur yezmir ara uqeddac, ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ ɣef sin yimɛelmen ɣef tikkelt. Ur nezmir ara ad nexdem. Yenna-d, dagi, taseddart-agi, ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ di tama ɣef Mamun, yeɛni ɣef yedrimen, ɣef ṭṭmeɛ, ɣef cci n ddunit, di tama nniḍen ɣef Sidi Ṛebbi. Tusemma aqeddac n Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad yebḍu wul-is ɣef sin. Ur yezmir ara ad iqeddec ɣef Sidi Ṛebbi di tama nniḍen ɣef ddunit, ad yettazzal am yimcumen ɣef uɛebbuḍ, akken qqaren akken, ɣef lfayda, ɣef cci n ddunit. Ilaq ad tefru deg bunadem, ad yissin d acu yettraǧu deg Sidi Ṛebbi. Nekni ur nezmir ara ad nqerreb ɣer ṭṭabla n Sidi Ṛebbi, wa nruḥ ɣer ṭṭabla n yimcumen akkagi, anda yella ddnub d ṭṭlam, d tnezmar n ṭṭlam. Yettraǧu seg uxeddam tiɣin n wawal. Xaṭer iwekkel-aɣ, ur d-yenni ara ma tebɣam. Ur d-yenni ara ma tebɣam, sqedcet, atan fkiɣ-ak ticci, ticki testufaḍ, yefka-aɣ-d lamer i wakken ara nruḥ, ad nbeccer awal-is, ad nexdem lxir, ad neqdec fell-as, ad t-nessefreḥ. Am akken i d-nniɣ, acḥal d abrid yettak-d lemtul Sidna Ɛisa, ama ɣef tefranin, ama ɣef tneqlin, ama ɣef ttjur, ɣef yexxamen, akka yettmettil-d i wakken ad yessefhem agdud acu yettraǧu deg-s. Ttejra, s tidet, ma yella teṭṭef amkan ɣef lqaɛa ur d-tettak ara lfakya, i wacu-tt? Ur tenfiɛ ara. Ad tt-kksen, ad ɛawden yiwet akka ara d-yefken lfakya. Nekni daɣen, tikciwin i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, yefka-yaɣ-tent-id i wakken ad tent-nesseqdec. Ad d-yili lfakya. Lfakya-nni d ayen ara yessefṛḥen Baba-tneɣ igenwan, d ayen ara yessefṛḥen Sidna Ɛisa, d ayen ara yessefṛḥen Ṛṛuḥ Lqudus mi ara d-yettwali timezgida tqeddec, teẓwer, tbedd ɣer ccɣel-agi i as-iwekkel. Nekkini bɣiɣ kan ad kemmleɣ yiwen n wawal mecṭuḥ ɣef le rôle, hein, yeɛni, d ayen ilaqen i uqeddac n Sidi Ṛebbi. Nekni, ma d-fkeɣ yiwen umedya nɛac-it, nwala-t. Aṭas di temdinin neɣ di tmura, imdanen, ma yella i leṣlaḥ-is ixeddem-it, ma yella i leṣlaḥ, yani, n umɛellem-is ur t-ixeddem ara. Nwala acḥal, mačči d yiwen n ubrid, mačči d sin, mačči aṭas, yani, i tmura, anda aṭas n lɣaci, lxedma-nsen, yani, leqdic-nsen ur tt-xeddmen ara, akini ad ruḥeɣ ad ṣraḥeɣ, neɣ xedmeɣ ara. D tin umi qqaren, Ṛebbi yefka-yas-d lweqt ad yexdem cci-agi, netta yettaker lweqt. Neɣ ma yella ilaq ad yekfu lxedma-agi, tagi ad hedreɣ kan ɣef lxedma-agi nniḍen, leqdic-agi nniḍen yellan di ddunit, ama di lluzin, ama d anda nniḍen. Ṛebbi yenna-k, sserseɣ-ken, yessers-ik deg umkan leflani. Leqdic-nni i k-d-yefka akken ad txedmeḍ, ama yefka-k-t-id umɛellem-agi n ddunit, ilaq ad txedmeḍ am akken txedmeḍ i Ṛebbi. Yettweṣṣi-aneɣ-d Rasul Bulus anda i d-yeqqar, yal lḥaǧa i wen-d-yettunefken ad txedmem, txedmem-tt am akken txedmem-tt i Ṛebbi. Lweqt-nni kan ad txedmeḍ, ad tefkeḍ am akken, yani, ad tefkeḍ lqima-k, ad d-ternuḍ lqima-nnek, ad d-ternuḍ ayen yellan d tanagit, cchada. D tanagit, akkagi, ad d-ternuḍ azal i wayen ad txedmeḍ akken s kra n wanda i k-yerra Ṛebbi, ilaq ad d-tbeggneḍ am akken txeddmeḍ i Sidi Ṛebbi. Xaṭer ma yella umɛellem dinna, ad terreḍ iman-ik ad txeddmeḍ, ma ulac-it ur txeddmeḍ ara, winna d lexdeɛ, winna d tikerḍa, winna ulac deg-s ṣṣfa. Ɣef wannect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-k aqeddac-inu, mačči d winna umi siwleɣ akken, yenna-yi-d ad xedmeɣ. Yenna-yi-d, ih, a Sidi, anɛam a Sidi, mi netta ur t-yexdim ara, lameɛna d winna, ɣas akken yenna-yas lameɛna iruḥ ixdem, ixemmem deg yiman-is, yuɣal yexdem. Ɣef wagi kat, kullec, mi ara kullec yettawi-yaɣ-d amek, yani, ad d-tegluḍ s lfayda, s wayen yestenfɛen i watmaten yessetmaten, i tgelda daɣen n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt, gma Ɛli, d ayen yesɛan lfayda tameqqrant. Nessaram belli seg watmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen i tedwilin-agi, yettwalin tidwilin-agi, ad leqḍen akka, ad sɛun lfayda, u ad issinen amek ara qedcen ula d nutni nnuba-nsen ɣef Sidna Ɛisa i d-yessawalen i mkul yiwen deg-neɣ, akken ara nili deg ubrid-is, wa nili di tiɣin n wawal, wa nili afus deg ufus, yal wa deg-neɣ ɣur-s tikci i as-d-yefka s Ṛṛuḥ Lqudus akken ara tt-isseqdec i lfayda akk n tmezgida i tejmaɛt akkit. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ad ɣ-t-id-tefkem, neɣ yella kra ur tefhimem ara, neɣ ma tuḥwaǧem akkagi adlis n Tira Iqedsen, neɣ asaru n DVD akka, usaru-nni n zzman n Sidna Ɛisa, nekkni s lferḥ ameqqran ad wen-t-id-nceggeɛ. Arut-aɣ-d, fket-aɣ-d isteqsiyen-nwen, tilifunit-aɣ-d, limal, aṭas n ttawilat i yellan i nezmer ad nesseqdec i wakken ad nili, ad nesɛu tasayt gar-aneɣ yid-wen. Ihi nekkni s lferḥ ameqqran i nḥemmel ad d-nas ɣer dagi, ad nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek, wa wen-d-isers ṛṛeḥma-s. Amin.